kanjani? Ngiyaphila. Ngoba igama lakho? Igama lami mntwana bambiza uMabhekana. Manje wena bambiza ukuthi ba. Ngingutulani ke mina mfethu. Bonana ngathi ulinika uyafikela lapha elalini. Siwezama manezi yabo kade ndaqhube ngivele ngiyafika nomphika phela yini. Oke ngoba wena mfethu uvakatshele kulobana elalini. Mfethu ngifikele kubo kaDoris yabo. Ngomzala wakhe. Usimisela ngobana uzohamba nini yakuze? Angikaze uqandi yami sayoqandisala. Hayi ke utsho kahle. So sihlanganisa nendawo namajita namantombazana noma libaba amantombazana ayifola kulelali. Yandile. Akafaka kuhlungu uDoris Mpembu. Abe ndisamfuna ke. Ngimfuna Mpembu. Kuzomenza Doris. Hayi uDoris ubuyaqaphela likhona into wesinayo ufuna uDoris. Ake uyamazi na uDoris ligwala mos. Into beninayo indoni lona le. Ufuna nje bengichaza ngo. Yithi beninanto. uDoris bendine crush kuye. Crush? Yes. Beyithona noma kade afe nje. Ndazi uDoris kalobe ndimoya Mpembu nawe uyamazi. Ungaqala umuntu okude kangaka nawe. Umuntu ozothi mawumbheka nje. Bheke uzojula naye kanjani nani? Akazoniphakamisa ihlupha lo. Hayi batsho likhona nje belela Doritos. Kodwa befani ngithi kaloku uDoris benalanto. Kodwa ubude buyafana. Hayi kodwa nyani kuyefana ngona bo. Kuyefana wethu noba umuntu oyi-1 oya. Beze replace indawo kaDoris. Ndike. Hayi wethu sasawubona sasibona. Molweni bosisi. Hayi molweni. Ngiyaphila. Sirayithi njani? Ngicela nje ungikhapha nyanga eqala. Siyaseshop. Akho kude akho no. Sicela ukunithela sinibeke. Live ababa sifuna ukukhatshwa. Hayi alo. Bengekho sidingo sobana ide ndazi bani ufuna ukukhatshwa ndibuze. Bathi sendiyazi wana hayi sena nekhapha man basikho busy nganto nathi nayibona into kanjani. Okay. Hayi singabe sihambani. Ngokusho kwakho. Kodwa wena sisi oloko undinake. Hayi manje ndithatha wena. Ungithatha ngitsake. Kaloku ndikapha wena. Ndazi nami nani lo muntu wami othi mina uDoritos. Bokuva ngoDoritos seseyamfuna. Iyafana ngizomthola nje. Noba ngathi ndiyamfuna ngizomfumana. Sewenza ngandlela zonke ngizomthola. Njengoba ningamthola uDoris, ngizomthola uDoritos. Ke ngoba usimisela ngubana uzombhanqa noseke swelekile. Iyafana ngumuntu omnye moso wayana. Kuhluke nje amagama kuphela kaloku. uDoris, uDoritos. uDoris wayengushu, uDoritos uzoba uDoritos wami. Ke ngoku xa uduthungo wakho ungubani ubungazufumana uDoritos? Uthini? Lithi ungubani ubungazufumana uDoritos? Ngoba nawe nje uyanifuna. Naye lo Doritos uzonifuna. Hayi bengikwenzelela hlwana ukufuna. Ke ngoba sovela baba ndiyakufuna. Hayibo. Ungavela unimise. Ngicela ukukhapha hayi bandiyakufuna. uDoritos lo mfunayo uyadura ngeke umfumane nasesitolo amaDoritos ayadura. AmaDoritos ligama. uDoris kuyefana kuDoritos. uDoritos lubambo lwami cela ungangiphoxi. Sure mfethu right. Mkhawuleze wethu. Right now. Mfethu mina banibiza uMabhekana ngoba ngingajabula ukuthi ngibazisa. Ngithatha naye sihle. Ayisihle. Yazi mfethu eligama lika ayisihle likufanele kanjani. Ungazifunga ukuthi uma wakho ngesikhathi ayekuzala ayiqhawe. Indlela omuhle ngawo mfethu yabo. Unento ebengifisa ukutshela wena yabo. Yini mfethu lento ngizokutshela wena ngeke uzibone ngamehlo yabo but ngezenzo ngabona uyibona. Sure. Hayi ke ngo. Hayi thetha la. Hayi thetha. Nasazi mfethu yabo into engimthulela wona into ekuthanda. Thanda. Yeah. Uthi njengoba uthi uyangithanda. Ngintona wenza udala ba. Yazi mfethu anathi isathi but ukuthi unganikeza chance ngabona ukuthi why.
Okay, masike sizame wethu yena. Mhlawumbe ingasebenza. Kodwa mfethu ngeke ukwazi into ebelwane kanjalo. Ngabe kufanele into nakwenzelayo. Ya, insizamo mfethu kanjalo. Jama ndonke. Uma mfethu uyabona, ubonisa ukuthi ikhona into eyenzekayo phakathi kwamanye. Laba bana manga we both know. Body me now I know the combo. Mfuno hamba now when I can shows. Mfuno bone how I did again though. Laba bana manga we both know. Body me now I know the combo. Mfethu ndiyaxolisa mfethu, bangaseyiyo inhloso yami. Ndiyathemba ukuthi ngelinye ilanga nawe uzothatha indawo enhliziyweni yakho ukuthi ungixole. May your soul please rest in peace. Cebo lethu hayibo uhamba ngendlebe na unendikwazi Themba lethu ufunani? ufuna ukuthetha nami mfethu unazo wacekisa ubuso kwenzakalani Ufuna ukuthini mfethu? Ufuna ukuthi congratulations sibotshiwe wena wasala kowenu sitya inyama sitya kamnandi. hayibo songadibana nebhongo loba libotshiwe ngokuhlala nje 6 days ejele bese niyabuya nalapho khaya endini ephaya kufele khona inthole songaze ngobe nebhongo lalonto hayi come on Woke wathi ngenye imini wawafile ngathi uzoba ngumfazi womuntu ngenye imini. fele ngathi Ulale ngayo uvuke ngayo. hayi ngaze ngifile lonto intona zakwenza bandifile kanjalo kanti Hayi masiqedwe apho uqabe ngithi manje ndithi fast. yima ntwana yami bake bakubamba napha ngaphakathi bake bakuva kancane Uchaza ukuthini mfethu? alo mfethu ndichaza phezulu kwale ntetho yakho ni yokubana nani ke ndazifila uba like ngaba ngaye ngumfazi womuntu so nakuve kwagijima into yobana bake bakubamba phaya khululeka ungathetha nami nano ndiyawazi ukugcina imfihlo Mosoni nomfoyeni othandekayo mabhizi sozobaziwa nguzo ifa ngayo ke. okahlahle bakubambile mfethu uvumile Ndiyena ithetha nto Themba. uvumile lo mthetho uhamba kanjani xa uhamba kanje uvumile yo inzima nje into yasejele abakuthathelula kanjalo umtsizwa bakhe
bafethi nendifuna nto. Hayibo boy, sawazi ukuthi ndikufuna nto, kade sigabangani nje. Kwathini awusenguye ngolocobo ndimaziyo. Kwathi nto. Ubona umuntu engaceleyo. Abangani bamshintsha. Uchaza uthini ngoba? Yabona xa uvana abangani amanje ngogeneral kanje. Ucola sosenyanga ngeke ungazazi noba uzophuma kanjani. Ngoba thina ugeneral wayengumuntu olungile noyithu. Sasikanje. Ngoba kwathini ngose ningababulali sosiwona seje solibhantini. Awuzange umnyokolo ngobhekile. Mfethu ungqela kakhulu mfethu. Yiva thina into ngambulali. Sikesiyenze kodwa senikumbulali ngolethe. Nimgqibile tu Doris, nimgqibile. Mfethu yabo mongasazi istory. Bocela abantu nabakwazi abasazi bazokucacisela. Salayo ngisafuna ofu. Safuna. Bengicimba mina uzela ubufuna silungisize. Yeah, ngiyafuna xa ngeke ntamba. Ngicimba mina mfethu uzengoxolo la mfethu siboyelane sibeke. Lazi ba intoni yamathu kombethu. Yeah, khumbula boy ngalamini sit down. Yabona imimpu esayithatha apha yiyo yasimoshe lo. Impilo zethu. Nawe uyozuyibona lo nto. Khumbula into ezibha. Khumbula boy. Kodwa boy kanye usazojika. Soba sekuba bokutokisa apha kanye usazojika. Boy bengilocebo ngimazi. Angisawazi ukuphinde simantanisa nabantu abanjengathi. Yimo boy baba. Kuyabethwa pha ejele ngonzwana. Lethu masiye sibeke lo lusuku lo bali. Kwangoba ngabe kulo. Ha, boy inzima lento. Hayikhulu. Ujeni wona naye fanele sidibane sike sihlale phansi kanye nabo uzolo. Ande ujeni akaphulwela kusakuphulweni namanye amajima. Konke ngayiphu. Elazibhamu zazi singathathi i-tree. Sibhamu eziqeshwe ziphi? Sibuka lo kusini. Hayi. Shoot ke ugeneral lo oziphethe. Uthi sephawu. Wena esakho Skola sibye-bye. Ayona person uzofuna zonke sofuna ukuthatha izinto ezibuyisele kuyaraza siziqatshe kuyo ukuze sibe right inxa nami ngizogcina ngosensenikhohlakala Ngibonga uba uya-understand. hayi boy masike sithicu kanye sodibana nawe jene uyayibona manje Mpem. Usalathini ugayilo? Kaloku choma ikhunto ehleli ingamajita ngaphandle kopita. Wena wavuma. Kaloku choma unxa ndifuna kule nto kelandawo kajeni nabo. Ndikubonile ukuthi uyamfuna. Ndothini ndalahla ngujeni? Uma ekulahlile ujeni ithi vuma. Kaloku ndenzela Hayi kaloku ndikubonile ntombi. Ndithe nje mangithena kubo ena bava basifuna ukukhashwa. Wena wangiqhetha sanubungiqhethelana. Kaloku choma asiyeke siyithini. Sanufuna ugagule shumi. It's not like now bungeke. Ngcono mna futhi ndiyaplita wena. Ungaziplitela wena mnganami ungathi uyalibala. Kanti intoni erongo manje ndisplitela umuntu endimthandayo? Mna intoni erongo xa ngaba ndiplitwa ndiqoma for uba ndikwazi ukucela umuntu endimthandayo back. Hayi kaloku thina sazi ujeni. Hayi kaloku choma. Mamela njengoba sabreak up phakathi nojeni ndizama indlela yoba siphinde sixhumane futhi. Kaloku unjani yena? Hayi choma. Ndinganomchaza. Hayi wethu awubeke. Kodwa ndingatsho ndithi uyayireplace indawo kajeni. Ukuze ngoku nivumene njani ndivothi nje. Beka amagama. Hayi Chaza. Ngakwazi nochaza eva. Yaqonda bayabona lo. Hayi let us do it. Chomya. Siyalenga. Kengono hug. No kiss. You kaloku sis. Hug. Happy else. Yo, That's wena. Hayi choma. That's wena. Lapho ujeni angakalani happy else. Ujeni. Kabe uyamazi na ujeni mpela. Nokuchumana naye. Ucubhukile choma. Uyazifana nje no story saba. Sisithumani la. Ucubhukile. Hayi sisithumani. Ucubhukile hayi mnganamani. Ngiyafuna ukuthi no Doris ucubhukile. Hayi kona uDoris shamathi Doris yambona sisishimani ushimane Doris. Kodwa ngiyamfuna yena Doris.
Ngifuna ube limando yena. Ngoba speed la. Intombazane ufida wanamhlanje. Uqobe wanamhlanje. Yabo mina ngithimba kwezwe yabo. But ke nawe mhlawumbe sengathatha namaninzi yabo. Phofu ke wena shuthi ushaya kakhulu kunami bo. Kodwa wena ushaya ngakuwe amantombazane. Hayi masiyeke lepo yamantombazana wena. Esancola ngawe. Yazi yami iqhama seqhamuka. Masiyeke ifole. Banisancoma mani bana hayi. Obe fast. Ozman ukubala. Ilanga nano 20 minutes umeno wamntwana. Kodwa nje yaqome ngayo, qome fast. And umhaka fast nawe. Ya mfethu njengoba besojile kuba amantombazana ayi4 ngandidela ngibonisa mosibona kanye uqelela amagama. Kanti ntona wena leto yakho amantombazana ayi4 kanye ufuna omnye wabo. Ngikunika. Hayi boy phela nguwe ubunitshela ukuthi kushanga boy amantombazana. Ngawe wena undazi labona wena umazi sinobhutama. Hayi shwele ke nkabi yami khona elibe nibekileyo. Yahloleza ngempela. Asiyami. Hayi bangu yena mbulali lo. Uyicebe lotho mi. Cabo. Cabo mbulali isidingo sakhe. Eseminyaka cebo. Cabo ngithethe uDoris. Cebo. Uphume kanjani kona thele wena? Lo bantiti lo. Ucebo zangabula. Konitheni wazenza lost. Wazinto wena ukuze uxelele mama. Umuntu wazi ukwamphephelela. Ngoba xelele boy. Uceba kangwento nemcinga. Ungenathi wena? Ngithethe nawe? Ngithethe nawe wena ngibantithe noceba mina ungenathi wena? Ngenathi wena? Wantomazana bowaphila phisa kubhantini hey. Kanti intoni ingqama ndibiza ngawo iyo? Afethu anifisi. Yebhuti ndithe ungenathi ngoba ndithetha nemandina nalo bhuti. Ungenathi wena? Andinangayihleki. Wayebotshwe njani kanti angingombulali? Kaloku wayekhona sigamekile. Ayikho loo nto apha. Ayikho. Wabulala. Uye lwabulala abantu. Cebo ndiyakucela, ndicela inhliziyo yami yonke. Cebo ndiyacela. Futheke wena. Ungenathi wena ngesithwa phansi apha le ndishale. Samncoma mnganami. Namhlanje Ngiyabonga. Kodwa nawe Tshomo umhlelo umnike kahle. Ngithanda ukwathi mina indoda inhle. Uthi utheni Tshomo? Indoda kushuba kuthiwa andazi noma kodwa Alishami phakathi liqhubeka. Hayibo siyancola lapha ntombi ingxa yakho iqhanti. Imani umbuzo wami ngapha ensiwencole nobabini. Kanti sithini? Ngcona bake. Tshomo uthi wephendula nakho. Kahle Themo ngifuna ntoni? Hayibo ngifuna ntoni kanjani ngoba uyatsho nje basiyancola ngumngane. Siyancola nawe. Ucola ntoni engekho umuntu wesithathu ufuna ngithini? Ufana sincole sibe bathathu ke. Ngifuna incole bebathathu. Ewe izalo zoba ngowesithathu ngoba ucacile nawe uyazithanda indaba usazi bangufunani. Cathi ba xa sizoncokola mina nomngane nami fanele sisobiza wena bengowesithathu ayisosiqhela kakhulu. Into ungenapho wena. Ungenapho. Khoma ncane step. Khoma ncane. Sathatha nawe, sathatha noThemba apha. Themba umbuzo wami. Uthemba into uzothi ngigugaxekile nje ekubeni usazi ngamhlopha mina nawe sasikade sityaniswa yinto nje. Kengo eyonto alokile. Wamala kalonto wamala wena vala umlomo wakho ungendawo entweni. Uyaphinda aqhawulwa nguwe kalonto. So ke mina manithini maningangcokoli nabantu ndize kuwe Intoni wena Themba uyini sandani kwethembile ngisithi awusoze wandijela noba sekhona into. Kandinja yona uyikaka. Yima noba ngiyikaka esala ngathi ixeba wena ungumuntu ngicela undandiceba uyini. Kanti wamala wena. Kanti nintoni? Hayi ngifana nyanda ndandicela uyini ndoda sicela Okay ke ikanyezi qhubeka nendlela uyasizamisa siyancokola. Wazi intoni wena? Noba Qhubile. ngisela konke. Soqhubeka uthatha. Uqhubela lo. Hamba ulisipho. We. Cha khona siyobizayo. Yazi intoni wena suka la. Ntombazana. Siyabe wena. Intona ngingxaki yakho.
Sinatry. Yazi-ke eyani inesandla ukubulawa kwamzala wakho. Ngiyakubona la rhaqela kumele sidlale iplani uma sinimayinazi. Sinimayinasi futhi yabona ke ngoku andiyabiselani kwanezo ke mna. Hayi ngiyabona kwethu lokubulala wawena uzokhawuleza ufe uma usuzungula abantu wena sesigebengu kakhulu ke wani sesigebengu kakhulu uyokubulala oqala Into endiyijongileyo le nto umzala wakho Ngathi umuntu senzeni namhlanje futhi ebefike ngomfihlo kabi. Hayi uyasike kodwa sibona xa besibamba isibamba. Nathi siyazazi ukuthi siboba. yabo noma ningaveni ngibambe ibhola omjini. hayi uzozilimaza uphathe isibhamu lo uzolimala Kodwa one day kwenza umginqa lo. usomginqa kodwa hayi namhlanje Ngavele nje mama besa actor sazobetha abantu first time. Unga nami ngizogcina iyagatsi ngephi. Ungandazazi vele vuka bomna nawe uyandazi. Ngathemba nawe uyabhora amnyeka amkina kanje ugqiba aphole kanje. Suka. Akeli, Ntombi. Hey. Angikhala anesihle na. Wenze ntombi akho ba. Uma nomfana phambi kwami. Ngimqhoya ngibusa nokundibulisa. Hayi phofu ke thethe ngifuna indaba. Uma nomfana phambi kwami othi. Wamvuma umbani mabeni. Ndibo umfana Chomi. Umablekhana. So Chomi ulo alisihle. Umuntu wakhe umablekhana. Noba ithi into yakho. Hayi lokho. Ngicela umpite namhlanje ngivuna namhlanje. Yo, wamhamisa izibulu namhlanje ngicela Chomi. Yo uye Chomi. Mama Chomi lobona ngomntase kasi silento. Chomi ndikubasela sihle Chomi. Ngithoba mntwana. Uqhawa sizifihleli pha ndini noThemba siyanqoqa njoba uThemba wethu mama. Ufike uzobamba uThemba ukuba uthemba ngcwangcwane uThemba washathi uma ukuthi hayibo Chomi yamisa le uThemba nomuntu wami mina. Unomntwana. Hayibo Chomi nomuntu kwalethe. Avele ngamfuna umuntu athanda manje. Daddy ke chicho mayingena lokho xa thathisela nje. Hayibo uyaphetha mina. Doris. Abathi umuntu athatha manje. Doris. angodukela Doris beba usalibini hanga uzewethu uyintona. hayi bo ngibana wena ango Doris manilwele lakhe lo Yona nto wethu. uma Doritos hlomo Elami ndikuhloma. okay so Mna ngothome ndiyakuthanda amadolo enkosi. kahle intombazana hlo ungomatata ofuna yazi hlo Ngoba ndiyaxoxa uba ndiyakuthanda adolo enkosi ngikhumbuza uDoris. andingude hlo ndiwele lami Doris Undikhumbuza isithanda sami uDoris. Yazi mandibona wena mandibona nobude bakho ndikubhele phezulu ubheka ngathi ngibona uDoris. hayi hlo ngabe khwele for umjola ngixalele mina Hayi. Hayibo Doris, ngalo ndihoye. Doris yeke Tom Doris ndiyakucela nje ngicela sizane lento. Doris ndiyakucela. correct nje fanti angabe correct for wena Uthanda correct? Uthanda correct? Doris ndiyacela. uthi anengo Doris Okay, madolo enkosi ndiyacela. Ngicela madolo enkosi ndiyacela. anengo madolo enkosi Ubani? Doritos Doritos. Impahla ezibizayo ibiza nje nasesitolo. angabe ngahle isikhathi sakho hlo kwangoku sazilile for iwele lami Ayinangxaki wethu mntwana ngizokukavarisha mina. anokudinga kwangoku ngithola kuhle Ngiyokulinda Doris. nithi nasikhathi sakho andifani ngisho kanjani Kaloku nje umuntu wakho uyakwazi kumlila Madolitos ndiyakucela Nkosi yami ndiyakucela ngicela ube nguwami for once. ingxahle yotype yanto ofuna yazi ubenyamezele mntaka ngiyacela ngoba ngabe correct ngiyacela Cela uyicingisise ke lento endithetha ngayo. okay akho Ngoba nawe uthi yazi ndiyakufuna nawe uyazifuna xa ungumama wethu. akho ngqanga Hayi wethu uyicingisise wena ontweyo. Sabani mthatha uDoris wami nje wafaya. Kodwa uDoris bengowami mos. No akusengoami.